Aujourd'hui, nous allons parler de quelques expressions indispensables sur le thème de Noël. À gauche, vous avez ici en bas les textes luxembourgeois et à droite, il y a les traductions en français. é krchteich Ja oder eret fan? Nowenwala Jooieeux Fett de Noëel. Jooieeux Fett de Noëel Ander mir ginn an matten, Mi ginn an matten nous allons a la mez de minuit mir feieren dem Jesus Christus seg geburtet ja. mir feieren. Dem Jesus Christus sein Geburt. das is high. Nous fêtons la naissance de Jésus Christ. And then. dem dem steht ein Krüppchen. Inna dem Christbämchen steht ein Krüppchen. das Hai Sous le sapin de Noël il y a une rèch de Noël Ander grosser hellllier nëecht, Dat as Elit aner grosser hellier nëcht, aner das Haii. Dans la Grande Sainte Nuit. Chanson. Ander Nummer nach. Hellesch Ovent. Hellesch Ovent, dat a sei. Le réveillon de Noël. Wat wünschst du dir für Christach? Wat wënchtstudie fir Krichterch? Dat das hai? Küwet u por Noel? Andern Di L Lächt këcht, Kadoe laien ënnert dem Krichtbeemchen? Kadoe laien ënnert dem Kricht Beemchen? Les cadeaux se trouvent sous le sapin de Noël. Andats in all Eis Übersetzungen dann wieder Rolle Masse Enker Ja. richtig. Joyeuse fête de Noël. Megin und Matten. Nous allons à la messe de minuit. Mir feiern dem Jesus Christus singe Buet. Nous fêtons la naissance de Jésus-Christ. Große Dans la Grande Sainte Nuit. Chanson. Hellisch Ovent. Le réveillon de Noël. Hinter dem Krüchtbäumchen steht ein Krüppchen. Sous le sapin de Noël, il y a une crèche de Noël. Wat wünschst du dir für Krüchtach? Que veux-tu pour Noël? Kadowe laien ënnert dem krëchtbeemchen? Les cadaux se trouve sous le sapin de Noël. les cadaux se trouve sous le sapin de Noël. Handt wart och schon nees? Nach vill méi so Übunge fan der op ménger Internet seit Exercis. lo Theorie dozo fan der op Gramer. lo, Ech sinn noch op Facebook, an op Youtube. an die Bischer mit die Sendungen präparieren, Wärmetabellen auf Lützowisch an 170 Witze auf Lützowisch. vielen merci für ihr Aufmerksamkeit. Bis hoffentlich geschwind. Au revoir.